Matindog po ang kapos. Sa ngaran ka na maasin ng aki, patanan ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, ang demonyato ang satong isip asin puso, girumdumon nyato na kita nasa atubang nin Diyos, magpakumbaba, hulita para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina nin Diyos, asin kan sa tuyang kaligtasan si Jesus, hagadon tanan kapatawaran nin satong mga kasalan. O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos, hulikan dugo na pinabulos ni sa imong aki, duman sa krus. Itinaumo sa muyaan ina nin sa imong aki, namanin ina man nyamo, ina nin sa muyang kaligtasan. Hulikan gabos nyamong pagkakasala sa imo, huli sa gabos nyamong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos nyamong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli si daay niya mong paghiling sa samong kapwa bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naguhulaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalan sa imong mga tugon. Ama niya mo sa langit, amang maherakon, kahiraki kami asin patawada, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen.
Pamibi sa novena, maluhod po. Girumduma o maugayo na Birhen Maria, na dai panadangog sagkod na pinagsabisabing binayaan mo, an si isay man na dumulok sa imong pag-ampon, nag-arang kan sa imong ugay, asin naghagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na ini, minapaalaw kami sa imo, o Birhenin mga birhenes, asin ina niya mo. Sa imo kami minadulok, sa atubang mo kami minaluhod, pinagbabako kan gabatin sa mong mga kasalan, hare pagsikwalan ang sa mong mga pagngayo-ngayo, at ang ani ulikan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Birhen inang mapag-ampon, ikaan inanin sa mong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo an bareta kananghel, asin dinulot mo an sa imong aki, duman sa alituktok kan kalbaryo, para sa samuyang kaligtasan. Kami iiyan ang lalaki na kinakabit kan tuo mong kamot, asin sa imong inililigtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kauripnanin kaiwal, na iyo ang demonyo, na an payo, rinururot kan sa imong bitis. O Birhen inang mapag-ampon, ang devotos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen di salvasyon, Birhen inang mapag-ampon, pakusugaan sa mong pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo nin Diyos na nagtios sa pagtubos sa muya. Pasarigaan sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mo, makamtan mi ang buhay na daing kasagkoran. Palaada ang sa mong pagkamuot sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sa muyang Diyos, pagkamuot sa imo asin sa samong kapwa, kami gabos sa imong mga aki, lugod kami magkaminruot muotan, asin magpatarabang-tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot, nin huli ta siring kaini ang sa imong buhay, kanyaon ka padigdi sa daga. Buot niya hamong makaarog sa imo, sa buhay na banal, asin harani sa Diyos, buhay nin pamibi, asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo, makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo. Mahiling mi asin mapaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin naghihelang, sa mga dukha asin nagtitios. O Birhen inang mapag-ampon, ang debotos mo surugon, sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa Birhen di Salvasyon, ang simbagan gabos, ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo ang linalaom sa sakit simong agawon. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Bilog na banwaan ng Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarig sa mahamison, mabagsikon mon ngaran. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang Obispo, mga padi, suruga asin sangkubi kan sa imong pangataman. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Mga lideres nin banwaan, tabangi na hinguwahon, karahayan nin kagabsan, dala nin katanosan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Tauwi nin katininungan asin pagkaminuotan, ang gabos na katawohan sa bilog na kinaban. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Sa gabos na naghihelang ang sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na parauma na nasa pag-agha, tabangi makaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang mga parasakay kunyaon sa kahandalan, umupod sa imon ngaran, kaligtasan makamtan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Ang gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaong pasariga, sa pag-alaman agawa. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Kaming mga makasalan, iligtas sa karatan, darahon sa kabanalan, sagkot sa kamurawayan. Ang debotos mo surugon sa mga sakit agawon. Antifona. Santa Maria, tabangi ang mga makahirap-hirap, surugaan mga maluya, rangaha ang mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan kapadean,
dangugaan mga babaeng deboto sa imo, asinan sa imong tabang mamatean ken gabos na nag-aarang sa imo. Dugote ako makapag-umaw sa imo, Birhen de Salvasyon, Tawan sako ang bagsiklaban sa samong kaiwal. mamibi kita. Kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, andanay nakarahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria, Birhen de Salvasyon, ina ni Kristo, ina ni Diyos, makaligtas man lugod kami sa kasakitan ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasaguran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pagdusay, Birhen inang mapag-ampon, ina ni Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban, may 200 asin 50 na taon na ikauyas sa muya. Kami nagpapasalamat sa daing mabilang na mga milagro para sa karahayan nin samong kalag, na iwinaras mo sa mo. Puon ikaapudon asin arangon mi sa ngaran na Birhen de Salvasyon. Idinudosay mi sa imo ang bilog ming buhay, sa diri mo kami, buot ming magdanay na sa diri mo sagkod paman. Pano kanin grasya asin kagayunan, ika ang panalmingan nin samong mga pamilya. Halea sa samuyang banwaan ang mga maraot na gibo nin demonyo, asin gibuha ang samong runa na paraiso nin kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kan sa imong pag-ampon, buot ming magdanay sa samong mga harong, ang pagkaminuot anin mag-agong, an edukasyon Kristiyana kan mga aki, an espiritu nin pamibi, asin ang gibong herak sa kapwa. kami gabos danay da dumulok sa imo, asin nangangako na haleon mi an ano man na laban sa tugon nin Diyos. Urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano, suruga asin ampuna ang mga pamayo kan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaam, likayan sa kasalan asin karatan, ang gabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan ni buot, sangkubi kan sa imong manto ang samong banwaan, asin papagdanaya sa katanosan asin katuninungan, bendisyonian sa mong mga rugari, ang samong kabuludan asin kabasan, ang samong mga tinanom na ginikanan nin samong kabuhayan, sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsurog, magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo, para sa kamurawayan nin Ama, nakaiba nin Aki asin nin Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade, sarong Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Mga pag-umawon ang Diyos, Pag-umawon ng Diyos, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, pag-umawon si Hesu Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon sa Hesu Kristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang ngaran ni Jesus, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang mahal na ina ni Diyos, si Maria Santissima, pag-umawon ang banal asin malinigon na pangidam sa iya, pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, pag-umawon ang mamurawayan na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinio na esposo, pag-umawon si San Jose sa iyang mabinio na esposo, pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angeles asin santos, pag-umawon ang Diyos sa iyang mga angeles asin santos. matintog po. Sa tarang mabilo
sa imong kalinigan ang mawat ming makamtan simudusay sa mong buhay kanina maging maray puso dahil natiktan anuman nakasalan O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Sa ngaran ka na maasinan aki, patanan ng Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos, maray na aga po sa indugabos, mga tugang. Ang misa po niya tuungunyan may kasabay na intensyon pasasalamat dulot kan mga minasunod. Tenorio family, Elena Jacob, Heli de Grace Colarina and family, Rodolfo Colarina Jr. and family, Francis Renz Colarina Bongon and family, Peter Julian Colarina Bongon and family, Dazzle Colarina Bongon and family, Annalyn Colar, Caneda Trading, Jose Oraa and family, Evelyn Consuelo and family, Anthony Garcia and family, Mr. and Mrs. Arthur Caruel and family, Marites Malaga, Jason Malaga, Sheila Duran, Jelly Dacuba, Francia Silosilo, Sheila May and Jamir Condat, Leo Cotara, Jose Competente Jr., Rowena Cardano, Mr. and Mrs. Salvador Bendal and family, Eduardo Octa and family, Mr. and Mrs. Joven Climaco and family, Maria Lotrena Ramos, Maria Morena Nucos, Maria Rowena Almine, Richelle Colot, Nancy Banyares and family, Mr. and Mrs. Sonny Dacuya and family, Hagonob family, Neil Clotario, Roberto Belludo and family, Puribert Water Refilling Station, Francisco Cobillas Sr., Jose Bucad, Mia Francine Trono for first birthday, Richard de los Reyes and Hamon family. Petition dulot ni na Elena Jacob for let board exam of Tricia Clerigo, Nancy Dacuba, Saira
Blanco, Kiersey Joy Cleofe, Florisa Cruel, Jeffrey Cuerdo, Alisa Jane Casitas, Keses Clavicilias, Ella G. Bragais, Sherry Ann Cuate, John Aldrin Andante, Raven Rangasa, Francine May Clotario. Asin sa pagpamibikan gabos ng mga kalag, urog na sa kalag ni na Francia, Benigno, Remedios, M.L. Jeffs, Jonel, Silverio, Victoria, Mateo, Paula, Emeterio, Sakeo, Sherilyn, Gregoria, Edmundo, Purita, Siriaco, Nerissa, Gemma, Gerald, Salvador Jr., Paula, Mateo, Jose, Lily, Jose, Alfredo Sr., Haidita, Limneo, Eleanor, Antonio, Rogelio Sr., Purificacion, Claudia, Miguel, Vicenta, Celso, Rustan, Francis. Asin sa pagpamibikan gabos ng mga kalag dulot ni Elena Jacob and Rowena Cardano. Sa giraray Diyos, maray na aga po sendo gabos, banwaan nin Diyos. Ngunyan, siniselebrar niya to ang solemnidad ni Nuestra Señora de Peña Francia, patrona kan bilog na Bicolandia. Ang selebrasyon na ini nagpapagirumdom sa to na si Santa Maria, iyo ang sa tong mamumuto na ina, na iyo ang nagpaparani sa to kay Jesus. Dinadangog niya ang sa tong mga pamibi, asin tinatabangan kita sa panahon nin kasakitan. Pinili nin Diyos si Santa Maria na maging parte kan sa iyang plano na iligtas kita. Tinatawan ta siya nin onra na may pagkamuot asin pagtitiwala sa pakaaram na danay niya kitang dinadara sa Diyos. Anmisa po niya niyan pamamayuhan na Reverend Father Lawrence Brihino, matindog po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka nawa, patinaki, pati ng Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nantang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa idugabos. Asin sa imo, Espiritu. Diyos maray na aga, asin hapa pesta mga tugang. Diyos maray na aga po, Father. Pesta po sa Satuya, dahil ta ang patrona kang Our Lady of Peña Francia, patrona kang Bilog de Bicolandia. Sumantang nasa Cáceres, nasa Naga ang sentro kan mga selebrasyon, pero sa Domingong ini, pesta man sa gabos ng mga probinsya sa Bicol Region. So pesta niya to, kaya happy pesta. Mga tugang, sa satuyang misa ngunyan, padagustang pasalamatan ng Diyos sa paghiras niya kan sa iyang ina na maging ina man niya to gabos. Ang tema sa taon ini kang Peña Francia,
festival or rather festa, iyo ang mother of all, ina kang gabos. So nagpapasalamat kita sa Dios na tinawag kita ning sarong babae, sarong ina, si Maria. Mga tugang ako unta sa tuyong makasalan, na magkano kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Sa mapakumbabang puso, sa rabitang sabihon, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala kunin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibos, sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa ido mga tugang, na ako'y pabibig sa kagurang natang Diyos. Maherak man lagot sa Diyos na makakamhan, asin pagkapatawad sa tumakasalan, darong kita sa buhay na dayang kasagkoran. Amen. Hangnan, maherak ka, kagurangnan, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kristo, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Sa mga tao, marahayan buo. Inuumaw mi ika, inurupyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ika, huli kang dakula mong kamurawayan. Na Diyos, Ate langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangan ating buktong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Kordero kang Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpapara, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakaman na mimibig kami, warasan na mga mimbod sa imo nag-ugma sa pagampon kang urog ka banal na Birhen Maria, Nuestra Señora de Francia, makaligtas sa gabos na karatan sa daga, huli ka siyang dalisi na tabang, asin magkanig gumakabot sa dani kagman sa kalangitan. Huli ka Kristo, kagranayam mo sa imong aki, na kamong nabubuhay sa nagahade, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po.
Si Adan asin Eva nagsuhay sa Diyos, alaga dawa pakatapos kan sa edang pagkasala, hinanap sindanin Diyos, asin tinaawan sindanin paglaom. Si Maria, ang bagong Eva, nagpapagirumdum sa to, na igwanin plano ang Diyos, na iligtas kita sa paagi ni Jesus. Hemateon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Alagad inapod nin kagurang ng Diyos ang lalaki. Hain ka. Nagsimbag siya. Nadangugta ka sa tatamnan. Natakot ako, kaya nagtago ako. Hulita, huba ako. Sisay nagsabi sa imo na huba ka. Anhapot nin Diyos. Nagkakan ka kan bunga kan kahoy na ipinapangalad ko. Nagsimbag ang lalaki. Ang babaeng itinao mo, tanganing maging kaibahan ko, iyo ang nagtaos ako kan bunga, kaya nagkakan ako. Hinapot nin kagurang ng Diyos ang babae. Taano taginibo mo ini? Nagsimbag ang babae. Dinaya ako kan halas, kaya nagkakan ako. Dangan tinaramanin kagurang ng Diyos ang halas. Huli taginibo mo ini, isinusumpa ta ka sa gabos na hayop. Puon ngunyan, magkakamangka, asin kabo-kabo ang sa imong kakakanon, sa bilog mong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo, asin ang babae, ang sa imong banhi, asin ang sa iyang banhi. Rurunuton ka ini ang sa imong payo, asin hahampakon mo ang sa iyang buol. Eva ang inginara ni Adan sa iyang agom, hulita siya an ina kan gabos na tawo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Mag-awit sa kagurangnan nin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Mag-awit sa kagurang naning bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Mag-awit nin bagong awit sa kagurangnan, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sadiri niyang kapangyarihan asin banal na kusog, nakamtan niya ang kapangganahan. Mag-awit sa kagurang naning bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Ipinahayag nin kagurangnan ang sa iyang kapangganahan. Ipinahiling niya sa mga nasyon ang sa iyang kapangyarihan sa pagligtas. Mag-awit sa kagurang nanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Narumduman niya ang danay niyang pagkamuot asin pagkamaimbod sa harong ni Israel. Nahiling kan gabos na puro kan daga ang kapangganahan kan satuyang Diyos. Mag-awit sa kagurang nanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Gabos na daga maugmang magkurahaw sa kagurangnan. Umawon siya sa mga awit asin sa mga kurahaw nin kaugmahan. Mag-awit sa kagurang nanin bagong awit, hulita guminibo siya nin mga ngangalasan. Ang babaeng nakagubing ning saldang, nagsisimbolo kay Maria asin sa simbahan, na parehong nagdadara kay Jesus sa kinaban. Dawa kun an karatan naghihingowang raoton ang plano nin Diyos, pinoproteheran nin Diyos ang sa iyang banwaan, asin sa katapos-tapusi, dinadaog ang karatan. Hemateon po niya to ang ikaduwang mabasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo ng Diyos sa langit, kaya nahiling ang kabanin tipan ni Diyos. Nagkaigwanin mga kikilat, hagubuhob, dolinog sa kamakusog na oranin yelo. Dangan nagtunga ang sarong dakulang tanda sa langit. Sarong babae na nakagubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan asin nakokoronahan nin 12 bituon. Syabados saka napapakurahaw sa sobrang kulog asin sakit nin pangaki. Saro pang tandaan nagtunga sa langit. Igwanin sarong dakulang dragon na kolor pula. May 7 payo sa 10 sungay. Asin may korona ang labang payo kaiyan. Ginuyod niya kan sa iyang ikog ang ikatulong kabtan.
kan mga bituon saka itinapok sa daga. Nagtindog siya sa atubangan kan babaeng madali nang mangaki, tanganing halunon anamboy pagkamundag kaiyan. Ang babae nangaki ni lalaki, na iyo ang maghahade sa gabos na nasyon, na may kapot na pamakol na lansang. Alagad inagaw ni Anaki dangan dinara sa Diyos, asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae pasiring sa kalantadan, sa lugar na inandam para sa iya ni Diyos, tanganing atamanon siya duman sa loob nin 1260 aldaw. Dangan nakadangog ako nin makusog na tingog sa langit na nagsabi, nag-abot na ngunya na ang kaligtasan, ang kapangyarihan asin ang kahadean nin sa tuyang Diyos, patin ang kapangyarihan nin sa iyang Kristo. Hulitan para sumbong kan sa tong mga tugang, ang para sumbong sa atubang nin Diyos aldaw banggi, ihinulog na halis sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kang banal ebanghelyo susug kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pasabong kang Espiritu Santo, naglawag si Simeon sa templo, kanang umboy na si Jesus darahon duman kasi mamagurang, sa pag-utob kang hinagad kang katugunan. Kinuha siya ni Simeon as initaas, dahil nagpasalamat sa Diyos dan sabi, kagurangnan, tugutin ng magadan sa katuninungan, ang sa imong surugoon, susog sa iyong panuga, ulitan nahiling ko na sa imong kaligtasan, na inadamo sa agos na tao. Sarong ilan magliliwanag sa mga pagano, as magtatuning kamarawayan sa Israel na sa imong banwaan. Nagngalas si Jose asin si Maria sa sinabi ni Simeon, dapit sa aki. Benedisyon na sinda ni Simeon asin si dabihan si Maria na siyang ina. Uya ang aking itinalaga sa pagkapadungkal asin sa pagbangon ng dakol sa Israel. Saro siyang tandali sa langit o rali sa Diyos na sisikulin dakol na tao, kaya mahayag ang sedang iniisip. Dangan ang kamunduan, siring sa sarong matarom na espada, malagbas sa imong puso. Mga tugang marinabareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po. Viva la Virgen! Parakpakan po sa tuyang mahal na ina. Ang tema po kang festa ngunyan na taon, Mary as the Mother of all. So si Maria, bako lang ina kan Diyos, kundi ina niya to gabos. As pinigpapasalamat niya to sa Diyos, si Remang Jesus, sa paghihiras, sa pagtataukan sa iyang ina, na magiman sa tuyang ina. Mga tugang ang devotion digdi sa Bicolandia, sa Our Lady of Francia, more than 300 years na. Asin magayon, nagiraribalikan tang istorya, kung paano nagpuon ang devotion kay Maria sa titul na Fenia de Francia or Our Lady of Fenia Francia. May sarong article na pinagpaluwas last year, 2024, na halipot na nag-explain kung paano nagpuon ang devotion ini. Sabi din sa istorya, ang devotion to Our Lady of Fenia Francia nagpuon duman sa Paris, sa France. Sa sarong lalakin ang pangaran si Simon Vela, a nobleman, sarong mayaman, kan taon 1384, asin siya namundag sa very wealthy na Parisian family. Sabi sa istorya, ang gabos niyang yaman,
ipinagtao niya sa mga dukha, siring man pinag-donate niya sa simbahan. As in, pinag-devote niyang sayang buhay kay Kristo. Minsan sarong aldaw, after spending hours of prayer, as in sa paghurup-hurup, contemplate sa buhay ni Maria, nawaran sa iyang consciousness na dismayo siya. As in, nagimata siya na naladangog ang sarong tingog ning babae, a majestic and graceful voice of a woman na nagsasabing, Simon, vela e no duermas, but sabihon, stay awake and do not sleep. Sabi kang tingog kang babae, magpasiring ka sa Peña de Francia in search for my image. Hanapon mo sa kuyang imahen. Asinuwas na ako amo siya sa rong kuweba, sasabihin ko siya sa imo, ang dapat mong gibuhon. Si Simon, nag-spend ng 5 years sa pagpaparatukad sa mga kabubuldan, sa paghahanap kang imahen na sinasabi kang tingog kang babae. That same voice ay nag-courage siya na mag-persist sa siyang paghahanap sa imahen na ni. Pero paguna niya, ang Peña de Francia, but sabihin kang Peña, bulod kang Francia, niyaon sa west of France. But ang daay niya aram, ng Peña de Francia, niyaon duman located sa south of the city of Salamanca in Spain. Finally, nadiskubre niya ang sacred ground, ang sacred site, kanailing niya ang maliwanagon, no? Duman sa bulod. As nakuan niya ang lugar kung saan nagpahiling si Maria na ubo-ubo ang sayang aking sa Jesus. Pinagsabi kang Our Lady ni Ina, kisi mo na magkalot duman sa ground, as hanapon itong sacred treasure na lulubong, no, duman sa kabulod ng kandaga, or rather sa daga. In susok sa story, interestingly, ining milagrong ini, nainot ng pinag-istorya o pinagsasabi ng sarong mystic woman, ang pangaran Juana Hernandez, na madalas inapod La Moza Santa, na naki-star sa village sa Siqueros, na duman located sa Peña de Francia, mountain range sa Spain. Sa sayang higdaan, sa sayang deathbed, taon 1423, ining banal na babae nagsabi, nasabi niya, turn your faces to Mount Peña de Francia and pray to the Virgin Mary. That's where an image of her has been hidden for 200 years. It will soon come to light, and our Lord will work many miracles through it. That glorious image must be shown to a man of good life. So na foresee, na foretell kaning banal na babae ang manunugod sa imahen. As in, sabi niya, dapat lang na sarong banal na tao, marahay na tao, a good man, ang makakukay ni. And ito ni si Simon Vela. Kang Mayo 19, no, 1434, si Simon karibang apat pa mga amigo niya, nakuha ng holy image duman sa Peña Francia. As in, tulos-tulos nangyari ang milagro sa Sainda. Ang mga kahilangan ninda, narahay tulos. Susog sa istorya, ang lugad ni Simon sa iyang payo, nagpinaw, nawara. Siring man ang defect sa mata ni Pascual Sanchez, ang haluyo ng kulog sa tulak ni Juan Fernandez nabulong. Siring man si Antonio Fernandez nabungog, narahay. Ang panglima, si Benito Sanchez, nawara ang siyang pagtios sa siyang crippled finger. As in, iba pa mga milagro ang tig-attribute sa imahen ni Maria.
As in duman sa sacred site, pinagpatindog ang simbahan in honor of Our Lady of Peña Francia. I-google po nindo, magayon po na simbana sa tuktok ding bulod. Very rocky, no? Ang lugar, dahil manin mga kahoy, kundi mga grasses, ang nayaon. Kadakol ng mga wild goats, no? Na nayaon duman. Father Joseph and I, and Father Fred Naga, with other 12 lay faithful, we were blessed to visit that place mga 3 years ago during our Marian pilgrimage. And personally, mamamati mo talaga, namati ko ang kasagraduhan kang lugar. Kapag bisita mi, nagkapirasa ng mga staff anya o duman, so nagbabantay sa souvenir shop, asin sa cafe, asin sa rungpadi, a Dominican priest ang niyaon sa naduman, nagbabantay. He was so happy to know na Pilipino kami. Kasi ang Superior General kang Dominicans mo niyan, taga-daet ng si Father Timoner. No? Kaya magmahon siya na nakaling siya ng mga Pilipino. But anyway, paano ba yung nakaabot sa tatuyang lugar, digdi sa Bicolandia? During the 7th century, nag-spread ang devotion sa Our Lady of Peña Francia. As in siring man, igwal sarong edukado, no? Nan pangaran Miguel Robles de Covarrubias, Aki ini sarong Spanish government official, ang permi nagpapara helang. Ang sa iyang pamilya, asin siya, nagdigdi sa Pilipinas din nag-star. Pero maski harayo na siya sa Espanya, no, ang sayang devotion, ang sayang pagtubod, na natili man giraray. Oftentimes, ang prayer card, kang sa tuyang ina, tiglalag niya sa mga parte kang lawas niya na nagkukulog. Ini si Miguel Robles de Covarrubias, eventually na-ordain na maging padi. As in, pinagpatugdas niya ang sarong shrine in honor of Our Lady of Peña Francia. As in sabi sa article na ini, and this is true, kadakol pa mga milagro ang nakamtan kan mga devotos, no, dahil sa imahen kang Our Lady of Peña Francia. Mga tugang, no, tunay mananggad na si Maria magayunan na regalo kang Diyos sa satuya. Sa inot na pagbasa, sa pagpuon pa sa nakampaglalang sa Genesis, sa pagkakasala ka sa tuyong inot na mga magurang, pinagfortel na ang pag-abot ng sarong babae, ang bagong Eva, na mabirik kang pangyayari duman sa enot na babae na nahulog sa kasalan na naging rason kang pagkasala man kan sayang agom asin minana niya ito gabos. Sabi digdi sa first reading, no, maglalaban ang halas asin ang babaeng ini. Rurunuton ang payukang halas. They will continue to fight each other. As in aram niya to ng babaeng tigbabanggit digdi sa Genesis, si Maria, ang bagong Eva. So kung kita natitintaran, kita lubog sa kasalan, kung kita nababalot kang maraot na spirito, magrani kita kay Maria. Siring man sa second reading, iyo man tigbabanggit, pinagdidescribe ang sarong babae na nakukurnahan ning sildang ning aldaw na madaog sa dragon. Si Maria, iyan. Pero mga tugang padaguslugod kitang magrani kay Maria, pakulang dahil sa milagro na pwede tang makuha hali sa iya. Tunay, nagmimilagro si Maria. Bako man siya ang may kapangyarihan, tabako man siya Diyos. Pero dahil sa iyang pamibi na sa Jesus, na sa iyang aki, nakakamtan kang tao ang biyaya na naghahali sa Diyos. Kang August, may na-encounter akong family, nagdalaw kay Father Joseph.
nasusog sa istorya, mga 10 years nang daig aki. But one fiesta, o kaya novenaryo ata, nagdigdi siya, as in nagpasulbong kang manto kay Maria, ni Maria. Nagbados sa babae. As in, so nagdara sa indadigdi, pinagkwenta, so aldaw, subulan. As in, nakwenta niya na sa aldaw na ito, sa mga panahon na ito, hindi man sa panahon na nagbados so babae. May mga istorya ng pagbubulong. Nabulong dahil sa debosyon ki ina o pagpangadya ki ina. Pero igwa man ng mga pangadyo na garuda ay dinadangog, maybe because kulang ang satuyang pagtubod. Pero again, ang importante, bako na permi kitang makakuaning milagro. Kundi magkikita ng maray na relasyon kay Maria, na maging pagim para mas magkikita ng maray na relasyon sa siyang aking sa Jesus. Kansud maasin ng mga nakaaging aldaw, kadakol po ang nagpapabedisyon ma-exam sa let. Kansud matigsabihan ko sa mga grupo ng mga estudyante, na magayon na sa importanteng aldaw na ini, minahagad kita ng tabang sa Diyos. Pero ang bendisyon, bako magic, na pag binendisyonan kita, automatic, mapasa kita. Naghahagad sa nakin ng tabang. Asikon ang biyayang iyan para sa satuya, itatao iyan kan kagurangnan. Kaya punta mag-adal. O, dahil na pagpadipisilan ang Espiritu Santo. Tapos ka paparumdumon kang isisimbag kung in the first place, dahil kang manag-review ning marahay. Sabi ko sa inda, maski anong man ang maging resulta kang exam, magbalik ka mo digdi, magpasalamat. Bago pa man nag-exam, bago pa makapasar sa exam, dakulo ng biyay ang dapat pagpasalamat. Enot nakapag-klase ka sa tabang ka sa iyong magurang asin pamilya. Dakol ng mga aki gusto magklase, di man din nagpapaklase o kaya din kakayahan na magklase. Tapak nakapagklase ka, mas gede ka papasado, biyaya na iyan. May mga tao na matatali, but unfortunately, di tulos nakakapasa. Minsan, minatampo sa Diyos. I encounter several persons, people, Father, di ako nagsisimba na, di ako nagpapangadji. Tapos tighagad ko, di man tinao. Nagrubaga ka sa lang kang Diyos na dai ka nakapasa. Ang gusto kang Diyos, makapasa ka. Pero baka may circumstansya, may sitwasyon na nagkausa, nga tata, na bagsa ka. Pero ang buhay, di man natatapos sa pagkapasa o pagkapasa sa exam. Baka kaipuan mo ning second chance, third chance, bago makapasa. O baka ang para sa imo, ibang profesyon na mas aram kang Diyos, ano mas makakarahay sa imo. So sabi ko sa inda, ano man ang maging resulta, magbalik kay ina, magbalik kay Jesus, magpasalamat. Tamas siya nakakaaram kung ano mas mamarahay ta sa buhay ta. Relasyon ang mas mahalaga sa satuya. Maski day ka nakapasa, magayon baga na magdigdig ka kay ina, mag-uusip ka, ina, nakukulugan ako, tadi ako nakapasa. Tigsabi ko sa mga estudyante, day magpa-pressure sa sabihin kang iba, mga kabarangay, o kaya ang mga kaklase. Ang iba nga ng mga taga-barangay mo, ulukan ka na di ka makapasa, di man sila nga yung contribution sa pagklase mo. Di man sila nagtulak kang pamasahe. Di ma-pressure. Pero yan, maski makulog, maski maugma, magpasalamat, pag makulog, mag-usip, magayon po baga ang may namamati na, may nausipan kang sarong ina, bilang padi, tadayam ako ning agum, as in, akong balak mag-agum, importante ho na may ina,
I lost my mother 9 years ago. Kaya mas lalo kong tigahanap ang sa iyang presensya. Ang ina po ba gano? O may mga exemption. Ang ina, maski dahil po ito ng aki, aram niya kung ano nangyayari sa aki. Naramdaman ko si mama, pag may pasaway, dadagitan ako. Maski padi na ako. Pero may pagkakataon na aram niyang bagsak ako, makulog ang buot ko dahil sa nangyari sa parokya. Pag uli ko, ding tataramon. Papakakanon ka, tataningan ka, haprosun ka. Maski din nag-istorya, pero pag mati mo, maray ka na. That's the love of a mother. Magayon baga mag-uusip sa ina. Both kang achievements mo, both kang pain mo. Kaya pasalamat kita na kung bako man marayon ang ina ta, kumayo na kita na ina, pero niya umpa si Maria. Ihiniras ni Jesus sa satuya na magiman niya tong ina. Mother above all, ina niya to gabos. So, pero kitang magpangadji, ang pagpangadji, tunay, maghagad kita. Lord, makapasa ako sa exam. Lord, makaaburad ako, makakuning maray na trabaho. Lord, maging maray malagod ang salod, kang mga aki ko, kang agum ko. Okay yan, magayon po yan na hinahagad ta. Nang magpadaba si ina, nagtatao sa iyang aki. Pero bako lang iyan, even sa tuyang mga problema, magpasurog kita. Pag nalilibungan kita, magpagiya kita. Pag feeling ta, solo kita sa buhay, magpaiba kita sa iya. Salamat sa Diyos, tagiw kita ng ina sa persona ni Maria. So lugod every time na tig-abot ta si Maria ang ina, be assured that she is a true mother to all of us. Di kita magduwa-duwa, di kita mag-hesitate, magrani kita permi sa iya. Tapag nagrani kita sa iya, sigurado dadaral man kita sa iyang aking sa Jesus. Iyong trabaho ni Maria, darahong kita gabos sa iyang aking sa Jesus. Kaya ang tunay na Kristiyano, ang tunay na parasunod ni Kristo, is a Marian person. Pagpadabo mo ang Diyos, you cannot but love Mama Mary. Amen. Matindag po ang gibos. Sa rebetang ipayagan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa talong Diyos amang makakamhan. Kagibo ka lang sing kandaga, kagabos na nahiling sindi na hililing. Asin sarong kaguran ni Kristo, buktong nga akong Diyos sinamudagikan sama, bawang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki din nila lang. Saro sa pagka-Diyos sama. Uli sa nagkawang gabos. Uli sa itong mga tao, asin uli sa itong kaligtasan. Nagilig sali sa kalangitan. Asin na nilaman nalaga ng Espiritu Santo kay Birhen Maria. Asin na ni tao. Ipinakpas sa krus para sa to, kampa ni Poncio Pilato. Nagtusagod sa kagadanan sa nilubong. Asin katulong aldaw na buhay liwat, susig sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tukong biyakma. Asin mawari na mabalik sa paghukom sa mga buhay sin magadan. Ang sayang kariyan din katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kaguran sa katunin buhay, nagikan sa maasin sa aki, siya kay baga na maakasin at aki, sabay na sinasamba sin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paging mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko at apostolikong simbahan. Nagpapalig ng pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagalag ng pagkabuliwat ng magadan, asin gan buhay sa maabot na panahon. Amen. Amen. Panunin pagsarig, mamibig kita sa lingot ng Nama na nagpili kay Santa Maria, uon sa kapinon na maging ina ni Jesucristo, ang paratubos kang kinaban.
Sa labang pag-arang ang sa tuyong simbag, kagurang nanin na nyuga ang samong pamibi. Kagurang nanin na nyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga pamayokan simbahan, siring ki Santa Maria, magdanay na panalmingan in pusok na pagtubod, asin pagsarig para sa gabos na katawohan, mamibi kita sa kagurangnan. Tanganing sa tabang kan mga pamibi ni Santa Maria, ang mga yaon sa serbisyo publiko, maghiko sa pag-utob kan sa indang mga katungdan, para sa karahayan kan kagabsan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nanin na nyuga ang samong pamibi. Tanganing sa pagdebosyon kay Santa Maria, pailihanin mga parakasala, makamtantaan biyaya nin tunay na pagsulsol, asin pagbagong buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nanin na nyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga yaon sa makuring kasakitan, urog na ang mga nagehelang, makamati nin ranga asin kaginahawahan sa irarom kan manto ni ina, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nanin na nyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo asin katuod, maugma kaiba ni Santa Maria, sa langit no nakamurawayan, sagkod paman, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurang nanin na nyuga ang samong pamibi. Sa tuya may special na pagpangadji ang mga tugan nga itong nag-e-exam para maging mga maestro, maestra. Nalagod din sila ng pagpapagal, siring man ang pagpapagal kan magurang, na nagpaklase sa inda, kung papagkani kong kan Diyos, sa idang makamtan. Pinapangadji man yato na lugod sila maging mga maray na maestro, maestra sa ngapit ng panahon, na magamit nila sa idang profesyon, sa paglilingkod sa kapwa, asin sa satuyang kagurangnan, mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na kagurangnan, waras sa mga nasasangkuban, anday na karahayan, sawa kasin sa kalag. Sa pag-ampo ni Santa Maria, Nuestra Señora de Peña, Francia, makalikisim sa kaurasan sa buhay ni, asin makamting kagman sa langit sa kudpaman, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po.
Pagumawo ng Diyos, sagkod magpamibi ka mo mga tugang, tanganin sa ko, asidong atang, makakumalig ng Diyos amang makakamahan. Akoon manlugot kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na may mibi, kami, ako ang mga pamibi, kasi banwaan, na may mga dulot ng sakripisyo. Tayo sa taban ni Santa Maria, ina kasi mong aki, ding pamibi ang masayang, ding hinagan di makamtan, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigusin dapat matanos si nakakaligtas. Nadanas minsan sa magpasalamat kami sa mga kagurangnan, banal na Diyos na makakamading kasagkoran. Asin sarabay na mag-umaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo, sa solemnidad di Santa Maria, Nuestra Señora de Peñafrancia, Danay na Birhen. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lidugang Espiritu Santo. Siring man, danay ang kamarawain kang pagkabirhen, pinalakop niyang liwanag din kasagkoran sa kinaban, si Heso Kristo sa mong kagurangnan. Uloy siya nag-umang mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dimenasyones, nagtatagi ang mga potestades, ang mga virtudes kang kalangitan, asin mga palad ng serafines, sarabay nagsisilbar sa kugmahan. Nag-aarang kami ni pagbot mo ng mga kasunong sa inda, ang sa mga tingog, sa kaguman ni magkiriba na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos in mga hukbo, langit asin dagat, panukan sa imo, kamurawayan, Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan, Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. maluhod po. Kagurangnan, ikanagadang banal, burabo ning gabos na kabanalan. Kaya mga ngatang namimibi kami, pabanala kambon kan sa imong espiritu, tanin para sa mong maging hawak kasin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan sa surugaring nabuot, nagpuba sa kud sa pasyon, nagkwasilin tinapasin pagpasalamat. Binaak ini, asin ito na siyang mga disipulos nan sabi, Magako kamugabo sa sin magkakan kay ni, tanan sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niyang malingkali sigarari pagpasalamat sa imo, itino sa iya mga disipulos na sabi, Magako kamugabo sa sinbaginum kay ni, tanang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibo nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kang pagtubod,
Kaya kami nagrurumdum kan sa iyong pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulo sa bugarangnan, kining tinapinin buhay sing kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin ni kami nag-aarang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kaguranan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban. Tayo malubos mo sa pagkamuot. Kaya baka sa mong Santo Papa, si Leo, asin ka sa mong namumuotan na bispo si Joel, asin kang gabos na klero. Sire mang girumdama sa iyong pagkairi ka sa mga tugang na nagturog sa paglamang kang pagkabuhi liwat, asin ang gabos na magadan. Daan ako sinda sa luwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kimi gabos na mimibi kami, tayo kay ba ni Santa Maria, Verena na kang Diyos, kay ba ni San Jose na siyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos na santos, nagito pa ng kapagayagaya sa imo. Magkano kung maging karaskan, buhay din kasagkoran, mag-umumasin, magpumarabi sa musiring man, uli sakit mong si Kristo. Uli sa iya sin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan ka nakakaligtas na tugon, as pinatod ken Diyos no nakagwalian, nangangahas kita magsabi. Amanyamu, nayaon sa langit, kabanalunan asin hare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kigurangnan, waras ang walanya mo ang katinunungan. Tanga kami tabang kasi yung pagkaherak, magindahin taling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Manta kami naghahalat kan mong paglaom, asin pagdatong sa mong paraligtas na si Kristo. Ulitas sa imuan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manang kamurawan sa mga kapanahunan.
Hesukristong kagurangnan, ikinagsabi sa mga apostoles, katuninungan minawalat ko sa Indo, ang sa kong katununan tinataw ko sa Indo. Hari pagilingan sa mong makasalan, kundi pagtubod kang sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburo niyo, susug sa imong kabutan. Ikan na nabuboy siya nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katunong kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bilang mga aki ni Maria, mga tugon ni Kristo, magpatenarong kita kan sa iyang katinunungan. Peace with you po. Peace with you. Peace be with you. Cordero kan Diyos, kahiraki, kahiraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Cordero kan Diyos, tawi kami ni katuninungan. Maluhod po. O yes, Jesus, ang Kordero kan Diyos, o nagpapara ka makasalang kang kinaban, palalim na po sa pamanggi kang Kordero. Kagurangnan bako kung maniniko na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
mamibi kita, matidugpon gabos. Kagurangnan, kaming ginibo mo makisumaro sa dahil na pagtubos, na may bibi na kaming nagrurumdum kagina kasi mong aki, makamurawi sa kapanong kasi mong grasya, asin makamati sa dahil na pagsuwag kang kaligtasan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Ora pro nobis sancta Dei Genetrix. Oremus, omnipotens parte de Deus, cu gloriosa Virginis Matres Maria Corpus et Animam, ut ninium filii habitaculum de pece mereretur, Spiritus Sancti cooperante preparasti, davet quis que memoratione laetamur, spea intercessione, absentibus males, et a morte perpetua liberemur, per iunium Christum Dominum nostrum. Amen. Mato ko po saglit. Sa gabos po na nagsirimbang niyan, sarong nina, salamat tabi sa sedong presensya. Siriman sa mga naglingkod sa satuyang misa, especially kay Tilo the Great, sinsayang choir, sa mga nagbasa, sa mga lay ministers, no, sa lector, commentator, especially sa collectors. And I would like to extend kami ni Father Joseph ang pagpapasalamat sa Commission on Christian Education na pamamayuhan ni Ma'am Jules, no? Asinsiri man sa mga katekista na kansuhapon nagkigwa po ning Parish Bible Quiz na pinagpartisiparan ng 14 mga estudyante hali sa 7 barangays na sakop kan sa tuyang parokya. Magayon po na ang mga aki, no, aside sa maray sa klase, tinuturuan man na magbasa, mag-adal kang Biblia. Kadakol po ng mga aki ang spend so much time sa internet, sa social media, magayon po ang teknolohiya, pero aramtang padagos na kung dahi tagigiyan ng mga aki, minsan bako mga maray na bagay ang sidang nahiling sa internet. Turuan tagirari na magbasa ng Biblia ang mga aki. Pero ma-inspirasyon din na magbasa kang Biblia kung kita man nagbabasa ng Biblia ng mga gurang, mga magurang. Kaso bago tigbanggit ko sa inot na misa, nasabi ko, pag nagkakasal ako, may mga pagkakataon na habang tig-ugma ka, tigkikilig-kilig ka sa kinasal, no? Pero minsan may makamundo man, pag abot sa rito kang pagkasal, mahiling mo magayunong susing-sing, magayon ang bado kang kopol, minsan tigagastusan pa, iyo pa nagagastos kang mga abay. Pero ang Biblia, aside sa luma na, sinublian. No? Nakabakal king mahal na sing-sing, may mga ribbons, na dayon man kay puan, to be honest, ang ribbons, a symbol, pero sa Biblia, pag ginapot mo, kisay Biblia yan.
Sinublian. Tas minsan ang Biblia, Gideon. Sa tigpapanaubaga, ka mga ibang sekta, bako pararayo ang Biblia dahil may mga sekta na tigbabawasan ang mga libro sa Biblia. So kung nakagastos kita ning para sa reception, mapakakaning 200 katawo, may mga tokens pa. I'm not saying na marote yan, no? Kaugmanan kan couples. Pero sana, sa Biblia, magbakal man. O kung kaya, magdisponer o regaluhan. Dahil taining Biblia, nung nagpapagano'n sa ito, lugod ang relasyon kan maagum, nakapatugdas, no? Nakapatugmad sa tataramon kan Diyos. Magbasa ng Biblia, ang bagong kasal, ang mag-agum. Pag siring kaya ng mag-agum, ang mga aki, may esperma na magbasa ng Biblia. Bako yung manay Kristi. No? So yun po, no? We have to learn again how to love, no, the Word of God. So sana, no, National Bible Month, makakudgira rin na magbasa ng Biblia. Kasi may mga bisita po kitang pilgrims. Tigapot ko, sisi-isi ng mga Biblia sa harong, personal. Mga tulapat sana, dakulang grupo ini ang nagitaas. Sabi ko, sisi ang tigbabasa sa idang Biblia na regular. Then ang nagitaas. At least honest. No? Pero sana, pagbasahon ta ang Biblia. Ikaduwa, iniimbitaran tabi ang gabos na Jóvenes ni Ina na magsabay sa gigibo na Diyos sa Youth Marian Pilgrimage sa maabot na Oktubre 4, 2025. Inimapon sa Naga Mission Church, soon to be St. Carlos Acutis, Quasay Parish at 4 a.m. Bago pang Diyos sa San Marian Youth Pilgrimage, magkagigwadig sa parokyan, information and orientation sa maabot na September 28, 2025, alauna, kang hapon hanggang alas 4 sa Satuyang Parish Hall. Para sa kadagdagan na impormasyon, hanapon tabi si Ate Mads Bornalo, asin si Kuya Mark Competente. Siringman, salamat po sa mga nagdulot, kan bago sa offertory, sa mga daradarama na kuron, mga alkansya, ng pagkamuot. So mga gusto man na magdulot ng alkansya, may makaupo ka dyan sa souvenir shop, dadaron do sarong, tapos pagulog-gulugan, no, natin sa baril lang, so halis sa doong karahayan, kasi pag nagbalik ka mo digdi, pagpano na, didulot yun do sa Satuyang Ina. Ang mga magayon po na patrabaho digdi, aside sa mga donors, na mga pamilya, no, dakol po digdi, hali man sa nasa sa Indo, sa mga kolekta, sa mga donation boxes, sino man duman sa kuron. So, maging parte lugod kita kang pagpapagayon kang harong ni Ina. O sharing man, pwede man ka muna magtabang sa pagbabakal kang raffle ticket na available diyan sa Satuyang souvenir shop asin sa Satuyang opisina. So, salamat tabi sa gabos. Mabindita ko tadtaod, pakiulay ko. So nyaw dyan sa luwas pwede magrani. Pero so nyaw na po digdi sa laog, please stay sa idong takawan. Dahil na po maglagyan sa tiles, mas nadidipisi lang kami na magdulok sa Indo. Mabindita kami sa Indo. Salamat tabi. Matindog po. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa mo, Espiritu. Bedo siyang malugod ka mo, asas ng mga pamilya, kan Diyos na makakamhan. Anama, Aki, Pati Espiritu Santo, Amen. kamo sa pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Salvación! Viva! Viva Nuestra Señora de Francia! Viva! Para katapon sa tuyang kagurangnan, siring man sa iyong malang